Kegiatan hari ko pai mambali talua dulu ka grosir, sasudah tu lanjut pulang ka rumah, langsung mamasak untuak makan siang, terakhir baru manjamua kain. Halo Bun, assalamualaikum. Awal video hari ko dimulai dari ruang tangah yo Bun, caritonyo di siko wak sedang manyapu, untuak bagian kamar lah salasai Bun, tingga ruang tangah samo teras ko se lai. Rancana awak pagi ko nio mambongka teras ko Bun, maksudnyo mambongka barang yang ado di siko yo Bun, yo bana lah baserak bana gitu ha, tapi di awak nio kalua mambongkanyo beko siang se Bun, kalau ndak sore. Kalau awak karajoan lo sadoalahnyo kini, yang ado talai olehnyo Bun. Rancananyo pagi ko kan awak nio pai ka pasa pagi, pai bali ikan. Sudah tu pai bali talua ka grosir. Tau nak Bun, sajak lah ado MBG ko baliak lah naiak lo sadoalahnyo Bun, termasuk ayam patang tu kan sempat murah nak Bun, turun haragonyo gitu. Nah, kini lah naiak lo baliak. Talua pun model tu juo Bun, patang tu awak bali satangah lapiak ko 26 nyo Bun, kini lah 28 lo baliak. Kecek ibu yang manjua talua ko, MBG lah ado lo baliak diak nyo, makonyo talua ko maha. Kadang aneh lo taraso dek awak Bun, baa sampai maha gitu. Nah, harusnyo bahan pokok kan lebih murah nak Bun, soalnyo lakunyo bisa tigo kali lipek gai mah. Indak, bukan lebih murah, lebih maha lai. Atau kalau ado MBG ko stok di pabrik manipis nak Bun, makonyo dijua urang maha lai. Tapi antah lo lah Bun, mungkin ado di siko uda uni yang bisa manjalehan baa sampai maha. Ko baliak ke videonyo yo Bun, caritonyo pulang balanjo tadi wak kan langsung masak tu Bun. Kini tingga manjamua kain, sabananyo subuah tadi wak lah nyuci nak Bun, langsung wak jamua lah ampia kariang lo ha. Jadi nan bajamua kini baju nak bujang se lah nyo Bun, basangajoan mandi jiwo dulu Bun. Siang tu baru wak nyuci lai Bun, sakalian baju nan dipakainyo malam.